Aloha. Hoy vamos a trabajar con la herida de la traición y su máscara, el controlador. Recuerda que si quieres ir directo a la meditación de limpieza, tendrás el minuto de inicio en la caja de descripción del video. ¿Cómo saber si vives esta herida y su máscara? Las características son las siguientes. Esta herida surge entre los 2 y los 4 años de vida. Es natural que el bebé se fusione desde el nacimiento con su madre y que tenga gran necesidad de atraer su atención y sus cuidados. Sin embargo, la madre debe seguir dedicándose a sus labores cotidianas y ocuparse también de otros miembros de la familia, como lo hacía antes de la llegada del bebé. Si la madre responde demasiado a todos los caprichos del bebé hasta convertirse prácticamente en su esclava, el niño empezará a creer que puede hacer a un lado a los demás, incluyendo al padre, y tener a la madre a su disposición. En este caso, siempre de acuerdo con Freud, el niño no desarrollará la fase edípica, esencial en su desarrollo, y cuando sea adulto el resultado será muy perjudicial para él en los planos psicológico y sexual. Por ende, hay una pérdida de confianza o expectativas no satisfechas en la conexión amor sexual. Lise Bourbeau dice en su libro que las personas que han sido objeto de traición no resolvieron su complejo de Edipo cuando eran pequeños. Esto significa que su apego al progenitor del sexo opuesto es demasiado grande, lo cual más adelante afectará a sus relaciones sexuales y afectivas. Estas personas tienden a comparar sin cesar a su pareja con el progenitor del sexo opuesto o se crean numerosas expectativas de su pareja para compensar así lo que no recibieron de ese progenitor. Durante el acto sexual, les resulta difícil abandonarse por completo. Se contienen, pues temen que el otro las posea. El alma que se encarna con la finalidad de sanar la herida de traición, elige a padres que ejercen la seducción con el hijo y que por lo general se centran en sí mismos. Con este tipo de progenitor, el niño es inducido a sentir que sus padres lo necesitan y desea sobre todo que el del sexo opuesto se sienta bien. Intenta por cualquier medio ser especial para este último. Cuando el niño comienza a vivir experiencias de traición, se crea una máscara para protegerse, al igual que hace en el caso de las demás heridas. Esta máscara es la del controlador. El tipo de control que ejerce el controlador no es motivado por la misma razón que el control que ejerce el masoquista, quien toma las riendas de la situación para no sentir vergüenza o para no avergonzar a los otros. El controlador que ahora nos ocupa desarrolla esta conducta para asegurarse de que mantendrá sus compromisos, para ser fiel y responsable o para garantizar que los demás mantengan sus respectivos compromisos con él. Su cuerpo muestra fuerza y poder. En el varón, los hombros son más anchos que las caderas. En la mujer, las caderas son más amplias y fuertes que los hombros, pecho y o vientre abombados. Sus ojos tienen una mirada intensa y seductora que ven todo rápidamente. Se creen muy responsables y fuertes. Intentan ser especiales e importantes. No cumplen sus compromisos y sus promesas, o para cumplirlos tienen que esforzarse. Miente fácilmente. Es manipulador y seductor. Tiene muchas expectativas y su estado de ánimo es dispar. Está convencido de que siempre tiene la razón e intenta convencer a los demás de ello. Es impaciente e intolerante. Comprende y actúa rápidamente. Difícilmente confían en otros y no muestra su vulnerabilidad. Es escéptico y teme deshacer compromisos. Su mayor temor es la disociación, la separación y la negación. Sus posibles enfermedades son aquellas que se originan al no querer perder el control,
como por ejemplo agorafobia, espasmofilia, sistema digestivo, herpes bucal, etcétera, etcétera. Comencemos entonces con la limpieza. Divinidad, limpia en mí lo que está contribuyendo a que consciente e inconscientemente sienta constantemente esta dolorosa herida de traición y la esconda bajo la máscara del controlador. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, por favor, me perdono. Porque inconscientemente experimento mucha necesidad de exigirme demasiado. Perdón por querer ser siempre responsable, fuerte, especial e importante, hasta el punto de sentirme realmente agotado por necesitar mantener esta máscara. Me perdono y pido disculpas por traicionarme y traicionar a otros sin ni siquiera darme cuenta. Esto es por no admitir que a veces no puedo hacerlo todo y que es imposible para mí cumplir todas las promesas que hago, inventando excusas y mentiras para no quedar mal. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Comprendo y acepto que si tengo esta herida, es para recordarme que si los otros me han hecho sufrir, es porque yo he hecho lo mismo con ellos, o me lo he hecho a mí mismo. Entiendo que mi ego no me ha permitido aceptarlo. Y en este momento siento mucho dolor y resistencia a aceptar que tengo esta máscara de controlador. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Perdón por tener enormes expectativas en quienes me rodean, con la finalidad de comprobar si estoy haciendo todo bien o mal, para sentirme confiado. Esta ha sido una carga muy fuerte y un peso insoportable que me ha traído mucho sufrimiento. Así que en este aquí y ahora declaro que suelto todo ese control y que de ahora en adelante no me importará mi imagen ante los demás. Tampoco me flagelaré al pensar que no soy tan fuerte, entendiendo que soy un simple ser humano con una herida de la infancia que no me ha dejado ser feliz y conforme con quien soy. Suelto y confío, suelto y confío, suelto y confío,
Anestesia para el alma. Anestesia para el alma. Anestesia para el alma. Pido perdón por hacer sentir a los demás que siempre tengo la razón. Por dar mi opinión de algo o alguien, como si yo tuviera la razón absoluta, para tratar a toda costa de convencerlos. Píldora de silencio, píldora de silencio, píldora de silencio. Ojos de amor, ojos de amor, ojos de amor. Hoy reconozco que tengo una herida y una máscara de controlador. Y aunque me cueste aceptarlas, declaro aquí y ahora que deshago esta máscara. Les doy las gracias por presentarse, porque de esta forma me doy cuenta de que tengo muchas ideas limitantes que están en mi inconsciente. Hoy las hago conscientes y me quito las máscaras que me traen sufrimiento a mí y a los que me rodean. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Flor de lis, flor de lis, flor de lis. Pido perdón y perdono a mi progenitor y o a la persona que me crió de mi mismo sexo por llegar a sentir odio, celos y rechazo por su actitud. Si me hirió con su indiferencia o lastimó a mi progenitor del sexo opuesto, entiendo, acepto y perdono, porque su comportamiento respondía a nuestras heridas y por ello pactamos nuestros vínculos y sus toxicidades para verlos y sanarlos. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Flor de lis, flor de lis, flor de lis. Pido perdón a mi progenitor y o a la persona que me crió del sexo opuesto por poner demasiadas expectativas en él o ella, por quererlo controlar y poseer como si fuese un objeto de mi propiedad. Y lo o la perdono por manipularme de vez en cuando, para que a través de mi amor y admiración por él o ella, yo hiciera lo que ellos querían. Entiendo, acepto y perdono, porque su comportamiento respondía a nuestras heridas y por ello pactamos nuestros vínculos y sus toxicidades para verlos y sanarlos. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Flor de lis, flor de lis, flor de lis. Pido perdón por mi poca paciencia, por mis accesos de ira, mi agresividad, que por lo general está en mi interior, ya que siempre quiero demostrar que estoy seguro de mí mismo, de mí misma, y tengo el control. Perdón por subestimar a aquellos que considero más débiles que yo. También acepto y me perdono por las veces que me retiré bruscamente porque consideré que perdía el control ante una situación.
debido a que alguien más fuerte que yo estaba frente a mí. Ojos de amor, ojos de amor, ojos de amor, píldora de amor, píldora de silencio, píldora de silencio, píldora de silencio. Me perdono por los altibajos en mi estado de ánimo. Un minuto soy todo amor y atención, y al siguiente montaré en cólera por lo más mínimo. Entiendo y acepto que personas que me rodean no sepan a qué atenerse y suelen vivir estos cambios de actitud míos como si fueran una traición de mi parte. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Ojos de amor, ojos de amor, ojos de amor. Píldora de silencio, píldora de silencio, píldora de silencio. Me amo, me acepto. Yo soy una persona llena de humildad y compasión. Me amo, me acepto. Yo soy una persona llena de humildad y compasión. Me amo, me acepto. Yo soy una persona llena de humildad y compasión. Divinidad, limpia en mí los pensamientos erróneos que están generando una realidad que no me gusta. Divinidad, por favor, limpia y transmuta todos estos errores de pensamiento que se manifiestan en mi vida y que me hacen sentir traicionado o traicionada. Y por buscar que todas las personas me acepten a como dé lugar, me admiren, me respeten, sin importar el costo y el sacrificio, siendo una persona molesta y cargando con pesos excesivos que no me pertenecen y que me generan un gran miedo y mucho sufrimiento. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Hielo azul, hielo azul, hielo azul. A mi ego y a mi necesidad de llamar la atención, les digo que los amo y les doy las gracias, porque al manifestarse externamente, me muestran que en mi mente se encuentran esas ideas erróneas. Por favor, limpia en mí todo lo que hace que yo esté manifestando esta herida de traición y quiera que otros me necesiten, sin darme cuenta de que yo solo debo asumir que no soy perfecto y que también tengo debilidades. Y eso está bien, porque soy un ser humano. Anestesia para el alma, anestesia para el alma, anestesia para el alma. Suelto y confío, suelto y confío, yo suelto y confío. Hoy asumo 100% mi responsabilidad. Y entiendo que esta máscara me ha llevado a quererlo controlar todo con el fin de sentirme aceptado por mis prójimos y sobre todo por mí mismo. Me amo y me perdono. Me amo y me perdono. Me amo y me perdono. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Entiendo y comprendo que si yo considero que alguien es más lento
más débil, menos eficiente e inteligente, no es que esa persona me está traicionando, porque acepto que cada persona tiene su ritmo, su capacidad física e intelectual, y posee muchas otras virtudes que mi máscara no me permite ver. Perdón por juzgarlas duramente, y me perdono también por juzgarme duramente sin ni siquiera darme cuenta. Píldora de silencio, píldora de silencio, píldora de silencio. Ojos de amor, ojos de amor, ojos de amor. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Acepto que de ahora en adelante, durante mi camino, voy a encontrar y a atraer a personas que quieren controlarme. Entonces, las veré como seres humanos con heridas y que las descargan en mí con sus máscaras de controladores. Cuando esto pase, los perdonaré y agradeceré que me muestren quién he sido también con los demás y conmigo mismo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Me perdono por no expresar mis verdaderas necesidades y lo que realmente sentía desde que era pequeño, ya que no me atrevía a decir y manifestar mis miedos y debilidades, mis carencias, mis rabias y mis frustraciones. Me amo, y si desperté en mí pensamientos hostiles, me pido perdón. Los amo, queridos recuerdos, queridas ideas limitantes, y agradezco la oportunidad de soltarlos a ustedes y a mí. Goma de borrar, goma de borrar, goma de borrar. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Declaro que de ahora en adelante confiaré un poco más en las personas que me rodean. Los miraré como iguales y dejaré que se desenvuelvan y resuelvan sus conflictos como puedan. Si necesito aconsejarles, no lo haré desde el control y la imposición. Y lo haré porque siento amor por ellos, no porque mi ego así me lo exige para sentirme importante y mejor que ellos. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Rompo ahora mismo, y con la ayuda del rayo azul del Arcángel Miguel, cualquier atadura que tenga con alguno de mis ancestros u otra persona que consciente o inconscientemente crea que le debo algo. Goma de borrar,
goma de borrar, goma de borrar, espada de luz, espada de luz, espada de luz. Decreto ahora mismo mi capacidad de amar y a aceptar a otros, rompiendo mi ego negativo ahora mismo. Espada de luz, espada de luz, espada de luz, pétalos de amor, pétalos de amor, pétalos de amor. Ahora, en este momento, tomo conciencia de que mi relación con mis padres o las personas que me criaron debe ser sanada aquí y ahora. Si mantuve una mala relación con ellos, porque alguno o ambos me criticó, me juzgó y o me traicionó, asumo esta responsabilidad y los entiendo, puesto que ese fue un acuerdo ancestral para mostrarnos lo que debíamos sanar de otras vidas. Los respeto y me respeto. Les digo que a pesar de esa herida, los honro y me honro a mí por aceptarlo. Y sobre todo, los perdono y los libero. Y también me perdono y me libero desde el amor incondicional más grande. Gracias, gracias, gracias. Entiendo que mis relaciones interpersonales no han ido bien y que si me he sentido traicionado, asumiendo cargas ajenas, comprendo que cuando hago algo por los demás, es con la intención de recibir aprobación a cambio. De esta forma me siento útil y creo que ya no soy débil. Rompo con esta creencia limitante en este momento. Está hecho y está hecho. Reconozco que sufro sin razón cuando se me critica o no se me toma en cuenta, y que por esto yo he creado esta coraza de controlador en mi vida. Esto es muy doloroso, pero en este momento acojo ese dolor con compasión y lo dejo ir. Suelto y confío, suelto y confío, suelto y confío. Yo tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Asumo 100% mi responsabilidad, 100% responsabilidad, 100% responsabilidad. Así que de ahora en adelante lo acepto, me honro, me valoro y comenzaré a amarme por quien soy desde mi esencia y no desde mi fuerza. Entiendo que si debo quedarme solo por un tiempo, es porque así lo creé, y que mientras yo esté bien conmigo mismo, conmigo misma, no sentiré soledad, ni debilidad, ni miedo. Yo soy el que soy. Yo soy el que soy. Yo soy el que soy. Entiendo que si he tenido problemas para relacionarme sexualmente con otros, es por mi miedo a perder el control. Suelto y confío, suelto y confío, suelto y confío. Pétalos de amor, pétalos de amor, pétalos de amor. Entiendo quién he sido en el pasado y acepto que ese no soy yo, sino mi máscara, sino mis máscaras. También entiendo que he sido el resultado de creencias erróneas que me han estado dominando desde mi infancia. Y ahora, aquí y ahora, al entender de dónde vienen mis miedos
y mis sufrimientos y mis bloqueos, comienzo a sanarlos y borrarlos de mi inconsciente. Si me causé alguna enfermedad física por todo esto, declaro que ésta sanará ahora, igual que cualquier desajuste emocional, mental y espiritual. Agua de vida, agua de vida, agua de vida. Está hecho, hecho está. Hágase tu voluntad, hágase tu voluntad, hágase tu voluntad. Gracias, gracias, gracias.